Abem soğuğuna. Babay mama abem. Babay mama sen ne? Amde biday domlu lao hai. Mama kau suka ada film film sesi sesi lo hai.
ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯆꯥꯡꯆꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯏ ꯃꯣꯗꯤꯗꯧ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯣꯗꯤꯅꯤ ꯃꯤ khudumung modi mi khudumung bini mi khudumung bobini ning thok king ngatane kama wang amu jata su matung ni wa sidi moi moi de so mo tane aduna ai na loi shaw ai khande ba sina ne kushi daw de sidi faninga di masa tin aduna dugi wa kholon duna ne deng ki ar la ga mi khudumung ma man aning mutar ko den aku discipline mang thar iba character mang ai sumai senai hoi short chi uru ga kan da mui ju hui sai te ju sang ko dong to yang sum ne hui moi kalli lo ji dong to wa asedna ko gi ko na sakse lôi cái cái mình cái làm hari mình đây hari hay chắc chắn có đồng tộc khôi na yang phân hậu em nó nào khôi Manipuri sih ngarang kon thôi advocate kerja Delhi dah untung sakit Delhi punca isai le Mite juga sih, pensiun gue pikir, ya, agak pensiun, ada orang wah lah, dah suai pensiun ngambil kada, sini pensiun ngambil bagi luis cakram itu na, tahu tu ramai tu pensiun tu, sini pensiun tu ada macam aku head macam tu ada sekarang ni jatuh bu, jadi dah sih gua. Kau nak kan sih itu, Delhi kan search appointment je ni phu tak kau suai lagi. Kamu tu satu, kau bagi, selalu ayu sahari. Apa sen red sawi ni mayang, saya sendiri di kayu kuya pun tu, moi ni senang tu kau isali sih, moi ni emerald palu ikai, anu, leto pi bang mau air le, lu nak kau nak, pi tahu ke, hari saya nak ino palu buai, akan kuding kelih saya saksi, sah, samin mereka, kuding kelih saya saksi tu di sini, sah ni, jauh ni panjang kali air tahu di mana di pi, sudah tahu. Sebenarnya kalau orang baru ni sak saya wantap sak ni nanti kita rahang boleh saya kau nanti tak ada kamu seperti kejong. Ayo kau tuang sah. Lepas tu putus sah ni tinggal kali boleh besar kita jaro ada hari sah. Kemudian minta apa? Ada mana tahu? Ada nak. Gau gi masih di akhir lau het linggo sana raga het masih iPad wanglap torok pa ko gi phau het palak padai digi so sa pau ni tadi skuti ni Go bon. Amule.